heures. Dommage mec. Là-bas, là-bas, en face, il y a la fille. Fais gaffe. Oh, bien joué. Oh non, la dispersion de cette réplique est ignoble. Oh, ça glisse sa mère. Il est mort, il est out. Out. Oh, la page vient d'arriver. Il m'a sauvé la vie. Ah, ça tire. C'est bon, j'en ai sorti un sur la gauche. Il est toujours là où il était l'autre. Bah wesh. Ah ben c'est pas trop tôt là. Donc ça c'est Alex avec sa batteuse. Il va faire un tir de suppression maintenant. Oui. Il est out. Allez, moi je vais fort. Oh, il y en a un en face de toi. Ouais, je sais, mais normalement il est out. Non, mais d'où j'ai pas eu. C'est bon, tu l'as eu. Ah bon? Pardon. Oh, j'ai failli me viander. Il est où? Droite du fort. Oui, non, mais ça j'ai. À gauche. Quelle droite? Là-bas. La droite ou la gauche?
Oh. Plus de billes. Out. Il a pas pris hein. Il y en a un, il s'est plaint qu'il m'a mis 5 têtes. Hein. Ouais, j'ai entendu. Mais impossible. Non, il t'a pas. Mais moi j'ai touché avant et mais je me suis déclaré. Non, non. C'est comme ça, on a le casque. Ouais. Ben voilà, il a pris de tarif là. What? Un condamné qui marche vers la mort. Wow. Oh, bien joué. Tu vas toucher aussi. Hein? Oh, bien joué. Ouais, j'ai pris un rebond. Oh, bien joué. Ah, bien joué. J'ai plus de batterie. Et on va où quand on est mort? On retourne à côté du filet là? Sur la colline, il l'a dit. J'écoute pas moi. Ah, j'ai vu. Ah, salope. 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 Ouais. Fais gaffe à droite, peut-être en haut. Attention, je passe à ta droite. Attention, je passe à ta droite. Tout au fond. Il est tout au fond. Ouais, tu vois son casque. Du GIGN. L'autre, je le tiens en respect. Ouais.
C'est bon les gars. Bien joué. Bien joué les gars. Pardon. Out. C'est bon, j'ai vu plein de têtes. Ah, il est out. Il est out? Par là-bas. Non, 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 il y en a un autre. Ah oui, là. Ah putain, ils sont pas partis mes putes de billes. Oh putain, mais il est pas out lui. Les gars, il y en a un devant moi. Non, non, il y en avait. Ah. Un mec qui a un stick non AEG, je trouve que tu t'amuses quand même bien, quand même, K46. Bah ouais, forcément, attends. Pas d'avoir 32, il a marché 32. What? Il est sérieux là? Il est sérieux là? Il est sorti. Touché là. Non, bon, ok, d'accord, comme tu veux. On avance? Au fond? Non, au milieu, au milieu. Au milieu. Au milieu, hein. Ah, pardon. Ah, mais merde, c'est une souche. Tous à droite. Donc 4 à droite. Il y en a un là-bas derrière la chapelle. Out. Out. Bien joué. Oh. Lève ta main et sors. J'ai même pas eu le temps d'arriver au bout. Pardon. Désolé, t'as baissé la tête. Excuse-moi. Hop, pardon. Tu vois qu'il y a un mec qui passe à droite. Il passe à droite. Il passe à droite du tronc. Out. Bien joué. Bien joué.